Querido Franco, el dolor que siento por tu desamor es más fuerte que la tormenta que azota esta noche en la hacienda. Despedirme de ti. ¿Ya te vas al seminario? Jimena. Te confieso que ese asunto del seminario me lo inventé nomás para ver si reaccionabas. Perdóname. Te mentí, caramba. ¿Me mentiste? Pues sí, pero era porque estaba yo desesperado, ¿me entiendes? Me hiciste creer que ibas a ser sacerdote y no es cierto. Desesperado estaba, ¿me entiendes? Me has hecho sufrir con otra de tus mentiras. Jimena, por favor, no te enojes, por favor, no te enojes. Suéltame. Jimena. Suéltame, por favor, Jimena, suéltame. No te enojes, agua. Tranquilita, pelea nomás. Comprende, pues, que mi corazón enamorado, pues, tuvo que echar mano a todos sus recursos nomás para que se le quitara la trompuda conmigo. Yo no estoy trompuda. Mi reina, es solamente una manera de decir pues que estaba enojada, mi chata. Yo no estoy chata. Está bueno. Ya no sea discula, mamacita, ¿sí? Ya déjate de tanto cuento. Suéltame y dime qué quieres. Ya le dije. Vengo a despedirme a usted. Sofía nos dijo que a lo mejor tu mamá pues le mandaba lejos a Sarita y a ti por todo lo que pasó. Pues no, no nos va a mandar a ningún lado. ¿Cómo está Sofía? ¿Cómo sigue mi hermana? Está bien, el doctor le ordenó reposo y la Juan no se separa de su lado y está bien, así que no pasa nada. Yo quiero estar con Sofía, quiero cuidarla. Quiero que sepas lo importante que eres para mí. Mi tesorito mío. Mi muñequita. Mi piquito de oro. Eres mis ojos. Mi trompudita. No estoy trompuda. ¿Ya ve cómo sí? En la penumbra de mi cuarto, acompañada por la soledad de tu ausencia, describo mi dolor. Te he dicho mucho que te amo, que te respeto. Y pues tienes razón, hay que esperar hasta que Dios nos bendiga el matrimonio y pues nos dé permiso, pero es que pues estás muy chula, mi amor, y uno pierde la cabeza. ¿Lo dices de verdad? Lo digo con el corazón. Han pasado muchas cosas, pero yo no he cambiado de opinión. Quiero casarme contigo.
Bueno, pues lo malo es que tú ya estás comprometida con otro. Querido Franco, intento odiarte y sin embargo, cada día te amo más. Y cada mañana espero ansiosa tu llegada. Pero aunque estás tan cerca de mí, no eres mío. Y nunca lo serás. Sarita, qué bonitas cartas me escribiste. Vale más un buen amor que mil costales de oro. Vale más un buen amor, por eso eres mi tesoro.